Mandeh kandung badan dek beri ampun denai dek mandeh 9 bulan 10 hari mandeh mengandung si badan diri saki josanang mandeh tangguhkan sajak kete mandeh menggadangkan rangi saiku mandeh halangkan jiku diindong dirandongkan baralah jaso mandeh ayah susu alun tabaleh tidur kain pandukung alun lai taganti haro kabake badan diri kini denai kabar rumah tangguh doa mandeh nandenai pintu ampunkan denai mandeh ampunkan denai mandeh. Dian Aziz, peluklah ibunda tercinta.